Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hnub no yog vas thib 28 lub 3 hlis 2020 yog. Hnub no kuv yuav los qhia los yog los update me ntsis txog cov kab mob covid ntawm no seb hnub no nws ho muaj coob npaum li cas los yog ntau leej npaum li cas lawm yog. Hnub no thoob plaws hauv ntiaj teb no nws muaj yog 614,231 leej yog. Ho cov tuag lawm yog 28,240 leej. Ho cov thib tias lawv kho zoo lawm yog 137,328 leej xwb yog. Cov mob tag nrho twb yog rau xeem tawm tab sis mas nyuam qhuav kho zoo yog ib xeem tawm xwb, tseem tshuav cov mob yog tab tom kho yog coob kawg nkaus. Yog li ntawd hauv teb chaws no cov mob coob tshaj plaws yog nyob rau teb chaws Amelikas yog tam sim no yog khw kab no. Ib txhia kuj saib saib kuj paub hais tias nkag mus saib qhov twg tab sis tshuav ib txhia tsis tau paub, yog li ntawd yog leej twg ho xav mus saib los yog saib qhov lawv update txhua txhua hnub los kuj nkag mus saib hauv no tau yog. Tam sim no Amelikas yog tus kis tau cov kab mob no coob tshaj plaws, yog ib xeem tawm leej nkaus lawm. Ho cov mob tshiab hnub no xwb na yog, ces twb yog 130 tawm leej ib hnub xwb nws twb mob coob npaum no. Ho cov tuag twb yog tuag 1,700 tawm leej, ho cov nyuam qhuav tuag hnub no xwb twb yog yim leej na yom. Ho Italy tau los yog Italy na yom, Italy los kuj yog mob coob kawg nkaus thiab, Italy twb yog 86,000 lawm yom. Tab sis cov mob tshiab kuj tsis muaj lawm, ho cov tuag kuj yog 9,000 tawm tab sis cov tuag tshiab tam sim no los yog hnub no kuj tsis muaj thiab yom. Tam sim no Suav kuj nqis los mus ua tus an das thib peb yom, Suav kuj nyob yog 81,000 no. Ho cov kis tau tshiab yog 54 leej, ho cov twb tuag mus lawm yog 3,295 yom, ho cov no yog tuag tshiab peb leej. No ces nej saib tom no cov tab las no nws yog tias tshuav tsawg leej tseem tab tom mob, tshuav tsawg leej kho zoo lawm ne yom. Ces tau los kuj yog Spain thiab yom, Spain los kuj yog kis coob kawg nkaus no, ib hnub xwb xav mas kis txog 6,529 leej. Kuj yog txaus ntshai kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws. Cov teb chaws no Yas Las Mas los kuj yam, Is Las los kuj yam, kuj kis coob kawg nkaus li lawm. Kab li liab no ces cov nyuam qhuav tuag thaum 24 xuab moos los no xwb ces yog 500 tawm leej nkaus no, Spain yom, 552 leej yom. Yas Las Mas yog 48 leej, Is Las yog 139 leej na. Yog muab piv li tias yog peb teb chaws no ib hnub yog tuag txog 552 leej no peb cov neeg ces kawg tas li na, peb cov neeg nyuam qhuav rau lab tawm leej xwb, luag teb chaws mas kuj yog 50 60 tawm lab leej, yuav txog 70 80 lab leej, 90 tawm lab leej yom. Tab sis peb teb chaws neeg tsawg tsawg xwb ces yog tias peb tsis sib txuag zoo los yog peb tsis caiv zoo es ua txog thaum kawg yog kis coob npaum li lawv teb chaws cov vam meej no no ces ntshe es tuag heev npaum no ces peb cov neeg kuj yuav tas li na tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawd mus qhov twg sawv daws kuj yuav tsum ceev faj thiab na. Los saib rau teb chaws Nplog yom, hnub no lawv kuj tseem tsis tau update qhov Nplog kis tau ob tug ntxiv hnub no, ces kuj tseem muaj yog rau leej xwb tab sis mas lawv tab mus tis kab xu xav tham nyuam qhuav los hais pas tas lawm yog kis tau ob tug ntxiv lawm thiab. Yog li ntawd tam sim no peb teb chaws Nplog muaj txog yim leej. Phab Mab, thaum ntawd Phab Mab kuj yog rau leej thiab xwb tab sis tsam no Nplog nce los rau leej yam Phab Mab ces Phab Mab nce yim leej ces hnub no ces Nplog ho nce los ua yim leej yam Phab Mab thiab. Tab sis lawv tseem tsis tau update yom, Nplog nyob qhov no Nplog tseem rau leej xwb na. Tseem rau leej xwb tsis tau muaj tus tuag tsis tau muaj tus kho zoo. Lawv tseem tab tom kho yog rau leej xwb vim nyuam qhuav kho yog hnub vas thib 21 los 22 ntawd los xwb ces tseem tsis tau tau kho zoo leej twg yom. Cov teb chaws txhua lub teb chaws muaj nyob hauv no ces Timor-Leste yog ib leej yom. Cov teb chaws no kuj yog tsawg leej tseem kis tau tsawg tsawg thiab xwb. Thaum xub Nplog kuj ib ob leeg peb leeg thiab xwb xav tias ntshe tsis nce coob npaum li no no tab sis tos nco xwb mas Nplog twb nce coob tshaj plaws li lawm thiab. Yim leej ces tsam no tseem tshuav cov neeg os lawv muab los ntawm cov neeg yim leej thiab lawv kis ntawd ces twb yog 200 300 leej lawv muab cov npe, yuav muab cov npe coj tuaj kuaj thiab tsis paub tias yuav tseem kis tau los yog yuav tseem mob pes tsawg leej ntxiv thiab. Yim leej neeg tsib leeg nyob hauv Nab Qhob Luam Vias Cas, peb leeg nyob Luam Phab Npas na tsoom phooj ywg sawv daws. Peb kuj nyob Nab Qhob Luam Vias Cas peb kuj yog tias ntshai kawg thiab na, yuav mus qhov twg ceev faj, tsis cas pes tawm los txhob tawm tawm mus ub mus no lawm na, rau qhov txaus ntshai kawg li lawm. Tsam ib ntsis koj mus kis tau mob ces yuav kis los mus rau yus vaj yus tsev, yus tsev neeg ces yuav mob txhua tus. Thaum no kuj yog ib qho kho nyuaj kawg nkaus na. Thaum lawv muab koj coj mus kaw tim tsev kho mob lawm ces leej twg yuav saib me tub me nyuam tom vaj tom tsev thiab kuj yog ib qho txhawj xeeb tshaj plaws li na tsoom phooj ywg. Lub caij no tseem pom pom sawv daws pheej mus noj tshoob mus noj haus ub li no los sawv daws tau ceev faj thiab. Tej niam tais yawm txiv, tej niam tej txiv tej los yuav tau ncua tshoob ncua kos lub sij hawm no, txhob muab coj tias yuav lawm pheej yuav noj no yog. Twb mob mob kab mob ntau ntau no los tseem yuav kom ntxhais vauv tuaj noj tshoob thiab xwb los kuj muab xav txog tej phaj nyaj no thaum koj kis lawm no ces nws nyuaj heev. Peb sawv daws yuav tsum tau sib zam txim, sib pom txoj kev dav, sib pom txog qhov nyuaj thiab es txhob muaj qhov npeev qhav tias yus yog niam tais yawm txiv lawm no ces yuav yuam kom lawv tuaj noj tshoob noj kos raws li yus xav no yog. Ntshe lawv nqa kab mob tuaj kis rau yus ne, txog thaum kawg yus kuj muaj mob muaj nkeeg yom. Cov thiaj lawv kis tau mob hauv teb chaws no yog yim leej ntawd ces kuj muaj ob peb tug thiaj li yog hnub nyoog 40 tawm 50 xyoo ntawd xwb, ho yog dhau ntawd kuj hnub nyoog me thiab ces yog cov hnub nyoog tseem me nws xu ka phaj tseem zoo tej zaum nws kuj tsis muaj kas haib heev li cas tuaj mus yom. Tab sis yog mus kis tau rau tus xu ka phaj tsis zoo, tus muaj phaj nyaj pab cam tua li ub li no ces kuj ua rau kho nyuaj na. Piv txwv li tias tej tus muaj phaj nyaj ntshav tsis txaus los yog hais tias mob qhaij lam xu xu, mob hauv cai, mob taj xooj npau vaam, mob ib yam pis hwm na yom, los yog ntsis qhuav yam peb Hmoob txwm hu ntawd, los yog nws yeej muaj npeev ham kiau kam pliaj na pob a xej pom li ub li no tas li ntawd na yom. Ces yog cov zoo li no ces yuav kho nyuaj yom, thaum mob mus lawm ces kho nyuaj nyuaj. Ho yog cov twb tias nws xu ka phaj tseem kheev heev, nws tsis muaj mob dab tsi no ces tej zaum kho ib ntus kuj yuav maj mam zoo mus noj tshuaj tua tau tus kab mob ntawd lawm no ces nws kuj yuav rov qab zoo dua los thiab xwb. Qhov lav lav tshaj plaws yog cov laus hnub nyoog ntau lawm yom, 60 70 xyoo tej no yom. Cov laus no tej zaum lawv nyob tsev xwb tab sis peb cov hluas los mus qhov twg tau ceev faj txhob nqa kab mob coj los kis rau lawv, thaum kis rau lawv lawm no ces lawv yog cov kho nyuaj dua ntais. Yog li ntawd peb mus qhov twg tau ceev faj, lub caij no nom tswv yeej ceeb toom kom sawv daws nrhiav khoom noj khoom haus rau vaj tsev, txhob tawm tawm mus mus no yom. Cov ua hauj lwm los lawv kuj tso los nyob hauv vaj hauv tsev, los ua hauj lwm vaj hauv tsev los kuj muaj ib txhia luag twb phav tsev kawm ntawv li ub no kom txhob coob coob no los cov mus noj mus haus los pheej tseem muaj thiab, yog li ntawd sawv daws tau ceev faj. Thiab thov hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws na, nej txhob ywj siab tias nej mus kis mob mam mus kho tom tsev kho mob na, peb cov nais maum lawv kuj nkees ib yam thiab na. Peb tsis muaj sij hawm los yog tsis muaj lub dag lub zog yuav kho nej 24 xuab moos, yuav nyob 48 xuab moos li ub li no rau nej. Yog kho kho chim nkees lawm no ces kawg kav liam, kho tsis tau ne yuav cas. Thaum yus sab ces kawg yus xav so thiab, yus tsis xav kho thiab. Yog ntawd sawv daws yuav tsum ceev faj, txhob pheej muab yus txoj sia los yus lub xiv vim coj mus pov rau nais maum tias kom lawv lav yus kom zoo li ub no na. Lawv kho chim lawv nkees lawv tsis xav kho ces lawv kuj tsum thiab, tuag los kav liam thiab xwb ne thaum ntawd. Yog ntawd thaum yus tsis tau mob yuav tsum tuaj pov thaiv yus tus kheej na, txhob mus ub mus no heev thiab. Kav tsij ib lub tsev cia ib tug tawm mus yuav khoom noj xwb, yog thaum mus yuav tau khoom noj los cia hauv tsev lawm no ces txhob tawm mus mus no. Tus mus yuav khoom noj los yuav tsum nqa tej cawv, tej ciaus ntxuav ntxuav tes ntawd na yom, so tes li ub no kom huv si. Mus los txog yuav tsum hloov khaub ncaws da dej huv si mam los nyob tsev. Tej khoom noj tej nqaij tej tej no yuav los txog yuav tsum muab kua ntsev muab ub no tsau muab ntxuav huv mam li cia yom. Ces koj mus yuav tau ib zaug txaus noj ntawd kom txaus ib ob thiv ntawd ces koj nyob ib ob thiv tsev ntawd koj txhob mus tawm tas las txhob mus qhov twg li, es thiaj li yuav phom sij tau txoj kev kis tau kab mob no na ib tsoom phooj ywg sawv daws.